Welcome to Umgosi uNomagatsheni. I am uMagatsheni. Umgosi wethu wanamhlanje, bazala bami, zithi indaba ezingekho zinhle kakhulu, especially for abantu base-Durban and abantu who like to go to Eyadini Lodge. The owner of the Eyadini Lodge is no more, uJabulani Thamsanqa Zama, who was also known as Jingamani. I think Jingamani, if I'm pronouncing the name kahle. Ubaba uJingamani is no more. The family has posted and has confirmed i-death yakhe. We all know that I think few weeks back Eyadini Lodge was closed, but we didn't know what really happened and what caused to Eyadini Lodge to be closed. I mean, I thought ukuthi maybe because it's winter they are renovating, but again, we don't know what really happened to Eyadini Lodge. Then and they said ubaba Thamsanqa ushawe stroke, then he had a heart attack, but ke akasekho emhlabeni. Even uBabes Wodumo has posted that RIP baba wami, wabhala at Eyadini Lodge Big Nuz. So guys, uBabes Wodumo, I've seen a lot of people that are thinking ukuthi ubaba kaBabes Wodumo amampela. Others, they are saying ubaba kaMandla Maphumulo, which is i-late husband yakaBabes Wodumo, uMandla. We know konje nimbiza ngobani, the former Big Nuz, kasi ngicabanga sengikhohlwa igama lakhe, uMampintsha. Sorry guys. No, she is referring to ubaba Jabulani, and I think maybe they were close. We'll never know, because ushilo ukuthi on the post she also wrote ukuthi ungikhonzele kumyeni wami. Guys, angeke uze uthi ubaba wakho okuzalayo akukhonzele kumyeni yakho, usho, you understand? Mina mangicala ukubona the post, because ngicala ngayibona ku-Babes, I thought usho ubaba kaMandla, ubaba Maphumulo, but ke ngabona ukuthi no, lo akusiyo ubaba kaMandla. So she is referring to umnikazi we-Eyadini Lodge. Mina, as from i-channel kaMgosi noMagatsheni and abazali bakamziso, we like to say to family yakababa uJabulani bathole ukuthula, basebenze kahle, and I just hope ukuthi angeke kube ne-drama after umngcwabo wakhe and all. That is all for today, bazala bami. So please don't forget to like, subscribe and hit that notification button. Nginithanda ukuya nokubuya.